Ураза Баирам амсылмантә динхаҵара аныҳәа хадақәа ҩба ируакуп. Иара хдыркәшоит иԥшьоу амза Рамадан азы. Уи цонаҵы амсылмантә динхаҵара иаҵагылоу зегьы чгоит. Аурычраан дара рхымҩаԥгашьа рыфатә дкылара ҷыдала иацклаԥшуеит. Аныҳәа анхыркәшахалак анаҩсгьы еиҭа хымш ныҳәоуп. Уажәы ҳара ҳдин аҟны, амсылмантә дин аҟны иҟоуп ҩныҳәак. Ҩныҳәак, иара адин ишьақәнаргылаз ҩныҳәак аҟоуп. Акы уажәы имҩаԥаҳго аныҳәа Ураза Баирам, егьи Қәырбан Баирам ҳәа ажәлар ирдыруа, ари жертвоприношение ҳәа урысшәала иуҳәозар, уи абри ашьҭахь, ҽа маҷк ашьҭахь, ҩымз егьи рышьҭахь убыс иааиуеит. Зегьы аԥсылманқәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа. Дасу гәнаҳа ҳәа акыр имазар, гәнаҳа змам аӡәгьы дыҟам, ҳазшаз ҳаҭеимҵааит, ҳазшаз ҳныҳәа ҳаурычра иҟаҳҵаз, ҳазшаз идикылааит. Шьыжьнаҵы Аҟәатәи аџьаамаҿы Аллаҳ имҵаныҳәара иазкыз анамаз мҩаԥганы, аныҳәа иацҵан ақалақь агәаны иҟоу апарк «Алакә» аҿы. Араҟа ахәыҷқәа рзы еиҿкаан арлахҿыхратә хәмаррақәа, иршон афатә хаақәа, ажәакала, зегьы ргәалаҟазара бзианы аџьџьаҳәа аныҳәа иаԥылон. Сара ари аныҳәа зрыдысныҳәалар сҭахуп аԥсуа жәлар зегьы, еиҳараӡак иалкааны иурычу зегьы, аурычра есымша ҳара ҳзы иныҳәоушәа убас ҳазыҟоуп, ҳазыԥшуп ари амз, аныҳәаҿ амш адагьы амз Рамадан ҳазыԥшуп, шықәс дуӡӡак абри амз ҳҽазыҟаҳҵоит. Иурычу зегьы ирыдысныҳәалоит, рурычрақәа Аллаҳ дазыразхааит, изызгәаҳәоз раԥхьаҟа ирԥылааит. Ишыжәбо еиԥш, ауаа рацәаны иааит арагьы, аџьаамаҿгьы, аџьаама аҩнуҵҟа акәым, ашҭагьы ауаа амгӡакәа адәахьы итәаны аламаз ркуан, нас уи угәаҿынӡа изымнеир алшом ҳәа сгәы иаанагоит, сахашшааӡом, ҳџьаама хәыҷуп ҳәа изхысҳәаар исҭаху, ауаа нас акы иаанамкылакәа абри ишазыԥшу убо, абри амш рызегь уаа рацәала иааиуеит, зегьы-зегьы ишәыдысныҳәалоит. Аурычра иҵоу ари аҽны хәлаанӡа аӡы ржәыр, чаӷьак рфар, мамзаргьы игәамҵны ицәажәар ҟалаӡом. Ас еиԥш ахымҩаԥгара амсылманцәа зегьы ԥҟарак ирзаҩызоуп. Аха убри аан џьоукы аурычра иҵамло уи азы гәыбӷан рырҭом. Амсылманцәа аурычра ныҳәак ирзаҩызоуп, иара мызкы иҵоуп, анаҩс амза аҭәынҭәа адырҩаҽны иазгәарҭоит Ураза аныҳәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.